Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Puja ngon syukur saban sari geutanyoe po keu Po teu Allah, seulaweuet dan saleuem keupada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta para al sahabat gobnyan nyang sabe-sabe seiring bahu seulangkah dalam menegakkan kalimat tauhid. Bacut lôn neuk uraikan, lôn neuk bahas teuntang polemik nyang teujadi di Aceh, dua boh instansi peumeurintahan nyang beukuasa di Aceh nyang teungoh dua-dua nyan dalam keuadaan mupake antara nakeuh DPRA deungon Gubernur Aceh nyang ka seukian lama beularut-larut sampai saat nyoe gohlom na saboh titik temu dan gohlom na saboh jalan penyelesaian. Padahai di Aceh na saboh hak istimewa, nakeuh na lembaga wali nanggroe nyang seuharôh jih dalam peukara-peukara lagée nyan geuseuleusaikan lé wali nanggroe, lé Malik Mahmud Al-Haidar. Karena di ateueh DPRA, di ateueh Gubernur Aceh na kheueh lembaga wali nanggroe, Majelis Adat, lagée ibarat raja. Cuma takalon uroe nyoe nyang teujadi, malah wali nanggroe leubeh meumiléh tudor nyanyak. Hana geuseumiké, hana geumita solusi geupeuglah peukara antara pake antara dewan deungon Gubernur Aceh. Bukti jih, takalon nyang nyata hana peureunah geuhôi dua droe ureuëng nyan geupeuduek sibagai pihak peunengah. Na majelis tuha peuet, majelis tuha lapan, majelis adat. Sibagai nyang keutuha majelis adat, harôh kon geuhôi dua boh instansi nyan. Dari gubernur ngon DPRA, kiban cara geumita solusi masalah rayeuk geupeuubeuet, masalah ubeuet geupeugadôh, tapi mandum nyan hana teujadi ka seukian lama beularut-larut. Nyang jeulaih mandum nyan ateueh nyang teujadi nyan nyang jeulaih na kheueh rakyat, nyang seusara na kheueh rakyat. Peue fungsi teuma wali nanggroe meunyoe cara-cara lagée nyan? Ci seumiki logika. Nyoe lôn peugah ilôn atra logika. Nyoe kareuna ka treb that lôn kalon atra nyoe. Peu kheueh wali nanggroe nyan wali sikelompok atau memang wali ureuëng Aceh? Nyang seuharôh jih, meunyoe wali di Aceh harôh jadi wali ureuëng Aceh, kon wali keulompok. Jadi meunyoe ka mupake aneuëk nyan harôh geupeugét. Tapi nyoe hana. Kalon. Jeuet na treb nyang ka teujadi atra nyan polemik-polemik lagée nyan ka. Gohlom na jalan penyelesaian sampai saat nyoe meunyoe tangieng bak adat. Di gubernur peudeuh embong droe, di DPRA peudeuh embong droe. Hai memang meunyoe taduek salah gata, ka deuh salah gubernur memang. Nyan hana nafikan memang deuh salah gubernur memang. Paléh gubernur. Nyang meunan. Peu kheueh wali hana keukuatan untuk geupeugét awak nyan, ureuëng nyan? Meunyoe hana keukuatan, cok. Meunyoe bak lôn peubaroe wali nanggroe keudeh keupeue man nyan meunyoe hana, meunyoe memang seupintas jeuet geupeu simbol mantong tapi fungsi jih hana. Karena nyang jeulaih rakyat uroe nyoe. Nyang seusara rakyat. Ikat nyan mangat geuék keudroe geutudong nyanyak. Tapi rakyat lam keuseujaraan uroe nyoe. Akibat nyang mupake dewan ngon DPRA. Huh? Akibat nyang mupake gubernur deungon DPRA nyang seusara rakyat. Karena bandua instansi nyan na kheueh utusan rakyat. Jadi nyang jeulaih rakyat. Ci neuseumike. Nyoe lagée lôn peugah uroe nyoe. Seuharôh jih Malik Mahmud harus bersikap netral dalam peukara kondisi Aceh jinoe. Jadi wali kon wali saboh keulompok, tapi na kheueh wali ureuëng Aceh. Karena ka geuduek wali. Oh, soal na sidroe dua nyang beungéh meuteue nyang kureueng seunang, nyan hal-hal wajar mantong. Kayak ilôn pih hana galak cit keudroe nyan lé. Nyang meunan. Tapi karena dengan penderitaan, kesengsaraan semakin bertambah, maka terpaksa lôn peugah nyang lagée nyoe. Karena lôn ureuëng Aceh, aneuëk Aceh, dan jak keluarga, dari keluarga ureuëng terlibat dalam perjuangan cit. Nyang keu nyan peusan bak lôn, neukalon, neucét-cét, toh nyang beutôi, toh nyang salah. Peue beutôi ata lôn peusampoe nyoe, peue kon. Meunyoe nyang gét neucok, nyang brok neuböh, mungken meunyoe nyang gét nyoe trok bak lôn, mungken meunyoe nyang brok trok daripada nafsu lôn atau rasa kiban dari uneuk-uneuk nyang han ék lôn beuteun hingga lôn peusampai. Ék noe keuh mantong, andai na kata-kata nyang salah, lôn lakée meuáh. Meunyoe na beurkeunan eunteuk nonton nyoe, beh nonton, neusubscribe saboh. Hai meunyoe neutem, hana tem, hana peue cit, hana lôn paksa. Terima kasih atas segala perhatian. Lôn akhiri, wassalamualaikum.